Madam, Misie, bonswar, bienveni dan nou zournal. Nou pe demare avek levennman ki pe polariz latansion azordi. Finn ena proklamasion ofisiel lalis lorea gramatin. Fidel a latradision, Premie Minis finn met so signatir lor dokiman ki kontenir non 45 lorea pou kive 2020-2021. Kavin Tapesor e so lekip ti dan biro sef gouvernman gramatin. Nou get so reportaz. Enn tigit avan 10 er, vis-Premie Minis e Minis de Ledikasion, Leela Devi Dookun-Luchoomun, akonpagne de so bann konseye, finn rann li a biro Premie Minis dan batiman di Trezor a Port-Louis, apre ki li finn remet li le fame dokiman ki sorti depi Cambridge e ki kontenir bann non bann 45 lorea de lakive 2020-2021 Higher School Certificate. Pravind Kumar Jugnauth finn apoz so signatir. Leela Devi Dookun-Luchoomun finn answit rann li a Government House pou proklamasion ofisiel bann lorea. Sete enn moman ki 9101 zelev ki ti fer lexame HSC ti pe atann avek boukou linpasians. To reysit pou sa lane la, li sifre a 89,99%, setadir 87,22% kote garson ek 92,1% kote tifi. Thierry Ramasawmy. Kolez Queen finn gagn 13 loreat. Kolez Royal Curepipe, li bien pre avek 12 boursie Leta. Kolez Royal Port-Louis ek Kolez Rodrig ek osi MGI, zot finn gagn kat lorea respektif. Kolez Deta Maurice Curé finn gagn trwa loreat. Kolez JMD Atcha, Droopnath Ramphul, Sookdeo Bissoondoyal, Gaëtan Raynal ek Kolez Saint-Esprit finn gagn sakenn enn lorea. Li bon kone ki to reysit pou sa bann lexame HSC la, li 89,99%, swa 87,22% pou bann garson e 92,01% pou bann tifi. Enn os inportan par rapor a to reysit lane dernier ki ti 74,95%. Vis-Premie Minis ek Minis Ledikasion dir ki li satisfet performans bann etidian dan enn kontex partikilierman difisil. J'apprécie donc beaucoup ces jeunes étudiants qui, malgré tout, ont fait preuve de courage, de détermination durant cette période d'examen. Kolez Royal Port-Louis finn gagn kat lorea pou sa kive la. Parmi, ena enn zelev ki finn gagn SSR National Scholarship, Narendra Pratap Sharma Chamilal, li enn zenn ki sorti dan enn fami modes. Sa zelev la pa finn les bann obstak frenn so reysit e azordi li finn gagn lefrwi so zefor. Nou get reportaz Azagan Rangan avek komanter Selvina Chadien Sanguili. Ziska prezan, so zistwar, se li ki finn ekrir li avek boukou zefor. Apre, li pa'nn met bann limit lor limem. Mo sorti dan enn fami modes, mo paran fer boukou zefor pou avoy mwa kolez, avek leson ti ase lwin, Rose-Hill, par exanp, e leson ti pe fini apre 6 er, 6 er edmi, ti pe kout ase ser osi. Narendra Pratap finn dekros SSR National Scholarship kote sians, li pe realiz so rev ek rev so bann paran. Li inportan pou bann zenn retourn dan zot pei pou ed zot pei, premie zafer. E deziem, se isi ena zot fami, alor zot bizin siport zot fami e tousa. E apre, ou deza dan lanvironnman ki ou abitie, ena rekonesans o pei, akoz li ed nou, tou seki nou ete aster la, se gras a pei la osi. Alor nou bizin ena rekonesans pou pei la osi. Malgre so bann letid, Narendra Pratap finn touzour trouv letan pou ed so papa dan so latelie menwizri. Sa zelev Kolez Royal Port-Louis la finn dedie so sikse a so bann paran. An atandan ki li swazir so bann letid, Narendra Pratap pe profit so letan lib avek so bann kamarad. E lane dernier, Kolez Royal Port-Louis ti gagn 11 lorea, malgre enn bes lor nonb. Lakey ki bann zelev ti rezerve a bann boursie, li ti parey, mem lazwa ek kontantman ti anim tou dimoun ki ti laba. Kolez Royal Port-Louis zordi gramatin, avan proklamasion bann rezilta. E de ki finn anons non bann lorea, zot tou finn exprim zot lazwa. Sa lekol segonder finn gagn kat lorea. Bien satisfe, boukou disiplinn, boukou travay, boukou revizion personel, tousa. Me mo panse ki si enn zelev ena pasion dan seki li fer, li pa pou trouv li kouma enn travay, li trouv li kouma enn pou enn zafer ki li kontan e ki li pou apresie. Mo ti kone mo travay bien, me li ti ase difisil pou kone si pou sorti lorea ouswa non. Bizin partaze. Si, koumadir sa, si rod al tousel fer bann manier kouma soumarin, tousala, non, li pa pou tro marse sa. Kan ou pa konpran zafer, ou demann ou kamarad. E osi, kan ou kamarad pa konpran osi, ou larg li, koumadir, ou konpran? Wi, be se sa, apre, lerla, ou fer ou group kamarad, kot, koumadir, ou kapav aprann. Bann petar ki terminn sa lazourne zordi pou organiz enn fet mardi prosin, biensir, dan respe norm saniter. Kolez Deta Droopnath Ramphul ki trouv dan Kalbas, li ankor enn fwa a loner. Fami Nourali dan Pamplemous finn ofer enn nouvo loreat a sa kolez la. Nazima Nourali finn gagn labours dan Arts Side. Li finn swiv pa so gran ser ki an 2017 ti lorea kote ekonomi. Bien kontan zordi ki mo vinn lorea, mo fer fierte lafami. Mo panse bann zenn, zot bizin fer boukou zefor, zot bizin regilie dan zot letid e zot bizin pli aplike. Kolez Queen Elizabeth dan Rozil ti an fet azordi, li'nn gagn 13 lorea. Kouma sak lane, bann zelev ti prepar zot pou fet sa levennman la dan lazwa. Manisha Duty. 13 o total pou Kolez Queen Elizabeth. Zot ti akeyir kouma bann eroin an sa 17 septam la. Trwa ant el inn deza kit pei pou zot letid. Enn premie reaksion sa bann loreat la. Je m'attendais pas du tout, absolument pas. J'ai écouté plutôt la radio pour entendre le nom de mes amis, mais ah ouais, je suis toujours sous le choc. Comment les examens ont passé et to ti pe atann ki to pou vinn loreat? Nou ti pe espere. Lexamen ti ok, inn pas bien. Soulagée plutôt parce que j'ai travaillé très dur pour ça pendant toutes ces années-là. Beaucoup d'émotions vraiment, mais je suis vraiment grateful à mes parents, à ma famille, surtout à mes amis, parce que sans mes amis, c'est vraiment difficile. Je suis très surprise. J'ai envie de remercier mes parents, la famille, mo tant ki'nn grandi mwa. Nou ti pe hope, me ti ena enn ti level uncertainty. Nou donn depenn, nou resi gagne. Pour être lauréat, ça vient, c'est le ranking. Alors, combien bien que moi je puisse travailler, ça dépend aussi de combien les autres ont travaillé. Still pa pe krwar parski mo pa ti atann otan. Ah, j'étais vraiment choquée, je n'attendais pas du tout, du tout, non. C'est mes amis qui m'ont dit. J'étais vraiment choquée. Mo travay, me mo ti pe sort of atann, me touzour ena sa eleman de sirpriz la. E se apre inpe plis ki 2 an ki Sookdeo Bissoondoyal State College finn gagn enn nouvo lorea. Baga Geshan Pritish finn demark li dan filier sians, enn sours motivasion inportan pou sa kolez la ki finn transforme an akademi sa lane la. Nitusha Dia. Enn letan kouver dan Rose-Belle azordi gramatin, me sa pa finn anpes bann Sookdeo Boys fet sa moman inportan la. Kolez Sookdeo Bissoondoyal finn selebre so dernie lorea dan 2018. Baga Geshan Pritish pe fer fierte so paran ek so kolez. Lorea se enn race sa. E li koumadir enn maraton, nou bizin prepar nou pou koumadir 2 an, nou al nou optimum, nou 100 %, nou kapav donn maximum, nou pe gagn full mark dan bann papie. Li pa ti fasil manevre sa, me nou resi fer li avek led bann profeser. Mem online, zot ti bien ede, e mo ti ena bann ese pou korize, sirtou GP, parski sel size ki nou ti bizin bann profeser mem pou korize. Lobzektif personel kolez la, se pereniz plas letablisman la parmi bann pli performan dan bann prosin lane. Kolez Royal Curepipe finn li gagn 12 lorea, enn sif ki depas esperans ladireksion. Bann boursie finn porte an trionf sou regar bann paran, kamarad ek profeser. Daniel Haitier. A lanons bann rezilta, Kolez Royal Curepipe finn devers tou zot lazwa ek fierte lor li. Cédric Fong Yi Chun ti sel lorea prezan dan kolez. Sa zanfan Quatre Bornes la, vizibleman boulverse par tou sa azitasion la, oule res dan Moris pou so letid tersier. Pou bann profeser ki ena ankourazman swiv sa perspektiv la, be mo pa ti pe expect sa ditou, mwa. To kone deza ki letid to pou al fer? Wi, engineering, mechatronics. Moris mem. Mo koz enn manti avek ou si mo dir ou mo pa ti panse mo vinn lorea. Se plis ke mo ti pe strese, tansion mo desevwar sa bann dimoun la. Parski mo kone ena boukou dimoun ki'nn swiv mwa pandan tout se zane e ki ti pe kont lor mwa. Donk, c'est un grand soulagement pour moi aujourd'hui de ne pas les avoir déçus. Mo tonton ti bien krwar dan mwa, me apre li'nn desede. Me sa ti enn moman bien difisil pou mwa, pandan sa lepok la. Pans fer medsinn, medsinn, wi. Me apre, nou gete ki ena devan, koumadir. Dan Kolez Deta Dokter Maurice Curé, ti ena ototal trwa vedet azordi. Ratnali Srikison, Oumey Denis ek Kenishta Babaji finn dekros zot labours dan diferan filier. Sa kolez la ki'nn vinn enn akademi pe afis 100% reisit pou kive 2020-2021. Valérie Kali. Toultan depi la Form 1, mo ti pe koumadir trouv tou bann zelev pe selebre azordi. Mwa mem, koumadir, azordi la, se koumsi, se tre koumsi boukou demosion pou mwa. Ça a été bien, comme si ma scolarité ici, il y avait beaucoup d'amis et un encadrement bien fort pour nous ici. Déjà, vous avez une idée de ce que vous souhaiteriez faire ? Peut-être ingénierie. Nou tou nou siport li e sirtou fer le va-et-vient lekol, pou ki li osi li santi li rasire, pou ki li pran so lexame dan le meyer kondision. Souvan nou dir ki bann mama ena enn intuision apar, ou ti kone ki ou tifi ena sa potansiel la? Wi, mo ti fini trouv sa depi siziem mem. Me lefet ki so bann frer ser osi ti travay bien, me li enn tipe mie, me mo ti konfian. Mo pe santi mwa vreman fier de seki mo'nn fer e osi ki anfin mo kapav relax akoz tou mo bann zefor ki mo'nn fer anfin inn aport so fri. Mo rev se fer lamedsinn, me aster nou pou al vreman gete ki bann prosedir ena pou fer tousa. Donc vous voulez suivre les traces de votre papa ? Oui, c'est ça. Mon père m'a toujours inspiré et c'est pour ça que je veux devenir comme lui. Finn donn nou tou nou lapenn pou nou tifi arive. E osi, li finn travay tre, tre dir, mem ki enn long HSC, nou kapav dir 2 an edmi. Me li pa'nn relase ditou, li ti touzour regilier dan so letid. Les profs à l'école font de leur mieux, mais tout se repose sur l'enfant. La préparasion res parey, ninport kel sitiasion, c'est juste, il faut que donner son meilleur, c'est tout. Vous êtes encore sous le choc, j'ai l'impression, hein ? Oui, oui. Economics mem. Éco et finance. L'Angleterre. On n'entendait pas son nom, mais après, finalement, on a entendu et on était très contents. Très contents. Donk, ou ti pe atann ki dir so nom, an fet? Oui, oui. Pourquoi ? Parce qu'elle a bien travaillé, elle a travaillé très dur, beaucoup de sacrifices et hard work pays. C'était pas une année type. Kouma ou trouv ou bann zelev inn reazir, hein? Me zot fer zot maximum, comme tout le monde d'ailleurs. Et je les félicite pour les efforts fournis. Et we'll do our best next year. Ou pou gagn tou detay konsernan proklamasion nom bann lorea dan bann diferan kolez dan nou zournal 19h30. E aster-la, nou propoz ou pran konesans de lalis ofisiel de 45 lorea pou sa kive la avek Jalila Asenali ek Kavinda Pesor. SSR National Scholarships, filière scientifique chez les garçons. Chamilal Narendra Pratap Sharma, Collège Royal de Port-Louis. Chez les filles, Bissessar Manchika Charvi, Queen Elizabeth College. State of Mauritius Scholarships, filière scientifique chez les garçons, Bissoonot Tayouman, Collège Royal de Curepipe. Sugi Muhammad Ishfaq Ali, Collège Royal de Curepipe. Pitambor Vidour, Collège Royal de Curepipe. Marcelin Jean-Damien Grégory, Collège Royal de Port-Louis. Filière scientifique chez les filles, Bhaktawer Vidushi Devi, Queen Elizabeth College. Oseni Nilaksha, Queen Elizabeth College. Shrikissoon Ratnali Shwati, Docteur Maurice Curé State College. Djawodi Tahsin Zainab, Queen Elizabeth College. Filière économie chez les garçons, Souben Sheridan Maïlan, Collège Royal de Curepipe. Souben Toshiren, Collège Royal de Curepipe. Filière économie chez les filles, Ebrahim Essa Nawal Essa Ebrahim, Queen Elizabeth College. Lowing Kwan Kimberley Lucie, GMD Atchia State College. Filière des arts chez les garçons, Héliotrope Jean-Fabrice Alex, Collège Royal de Curepipe. Filière des arts chez les filles, Nourali Nazima, Dropnat Ramphol State College. Filière technique chez les garçons, Emam Bokos Mohamed Ibrahim Junaid, Collège Royal de Curepipe. Filière technique chez les filles, Kodadin Nuzhat Tasnim, Queen Elizabeth College. MCB Foundation Scholarship, Sadafoul Loubna Siwsaran, Queen Elizabeth College. Bourse additionnelle, filière scientifique chez les garçons, Baga Geshon Pritish, Sookdeo Bissoondoyal State College. Fatema Mod Mohammad Ali Asgar, Collège Royal de Port-Louis. Fakira Zakaria Noorman, Collège Royal de Curepipe. Chelung Tia Yun Fat Jeffrey Ronan, Collège du Saint-Esprit. Filière scientifique chez les filles, Denis Oumey Irum, Docteur Maurice Curé State College. Pindia Tanya Priyanka, Queen Elizabeth College. Vaitilingam Ruchi Kushmita, Queen Elizabeth College. Yeten Kaveri Pouvanam, Gaëtan Raynal State College. Filière économie chez les garçons, Apadou Deshraj, Mahatma Gandhi Institute, Moka. Damari Mohamed Fahim Haroun, Collège Royal de Curepipe. Muston Sajid Ahmad, Mahatma Gandhi Institute, Moka. Filière économie chez les filles, Babaji Kenishta, Docteur Maurice Curé State College. Elkori Sanjana, Queen Elizabeth College. Patandin Lovna, Queen Elizabeth College. Filière des arts chez les garçons, Bungu Yashvir Kashyap, Collège Royal de Curepipe. Pouli Kouti Melvin, Collège Royal de Curepipe. Filière des arts chez les filles, Soukichan Fatima Nouri Rouchanaz, Queen Elizabeth College. Muthusamy Marie Tevani Fiona, Mahatma Gandhi Institute, Moka. Filière technique chez les garçons, Fong Yi Chun Cédric, Collège Royal de Curepipe. Chong Si Dean, Collège Royal de Port-Louis. Filière technique chez les filles, Hawabai Reina Laxmi, Queen Elizabeth College. Kuntasamy Puvaneshwari, Mahatma Gandhi Institute, Moka. Rodrigues Open Scholarships chez les garçons, Mangor Johan Yantish, Rodrigues College. Leong Tim Louis Bradley, Rodrigues College. Chez les filles, Emilien Marie-Aimée Larissa, Rodrigues College. Samoisi Marie Amelia, Rodrigues College. Nou koz lor COVID-19 aster la, minis Lasante ti zwenn lapres azordi tanto. Valer dizour, Moris ena 2567 ka aktif, alor ki 62 % popilasion adilt finn konpletman vaksine. 34 pasian finn admet dan lopital ENT ek depi mars 2021 ziska azordi, 43 dimoun finn desede akoz COVID-19. Kailesh Jagutpal finn osi reponn enn kestion lapres konsernan nonb ka pozitif dan Moris e bann risk asosie a reouvertir konple de nou frontier le 1er oktob. Li'nn met lanfaz lor linportans vaksinasion ki, selon li, pou permet bann dimoun res asinptomatik. Deor, Lorganizasion Meteorolozik Mondial e bann lorganizasion partener finn pibliye enn rapor selon lekel pandemi COVID-19 pa finn ralanti bann dega lie a sanzman klimatik. LONU dir ki se enn lane desizif pou aksion klimatik. Selon rapor la, mem si adopte bann mezir inportan pou ralanti bann emision gaz a efe de ser, nivo lamer pou kontigne ogmante, seki pou menas bann zil ek bann popilasion kotier atraver lemond antie. E aster la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon, tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre lor lakot. Tanperatir maximal pou li varye ant 23 ek 26 degre lor plato santral ek 28 a 31 degre lor litoral. Mare pou ot 23h22 ek demin midi 18, li pou bas 18h ek demin 5h57. Soley pou leve demin 6h03 ek li pou kouse demin 18h05. Seki amenn nou alafin nou zournal, madam, misie. Mersi finn swiv li. Bonn sware.